Asegúrate que los lados de los pétalos deben estar en el mismo sentido. En el tercer grupo, pegamos los 7 pétalos por sus lados. Necesitamos cinta satinada color perla, cinta satinada verde, bola de tenopor, brocheta, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma una pieza de cinta y dobla en 2. Corta una punta en forma de curva. Con una pasada en esta parte, sella el borde con el fuego. Hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda, pasa el fuego, presiona con las pinzas para sellar. Así queda. En total son 4 pétalos en el primer grupo. Toma otra pieza de cinta. Sigue el mismo procedimiento, pero la diferencia es que haremos su borde en curva, con la ayuda del calor del fuego. En total son 22 pétalos. Con la bola de tenopor haremos el centro. Introduce la brocheta. Pero para darle mayor seguridad le aplicamos silicona. Toma los pétalos del primer grupo. Lo colocamos de esta manera. Asegúrate que los lados de los pétalos deben estar en el mismo sentido. Cerramos. Y fijamos con una gota de silicona entre cada pétalo. El segundo grupo son 4 pétalos y colocarlos muy pegados alrededor del botón.
En el tercer grupo, pegamos los 7 pétalos por sus lados. Pegar alrededor del botón. Y el cuarto grupo, pegamos 11 pétalos por sus lados. Cerramos el círculo. Aplicamos silicona en su centro. Y colocarlo por debajo de la flor. Acomodar. Presionar para que pegue bien. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde. Corta en 2 diagonalmente. Sellar los bordes. Doble una punta hacia el lado contrario. Pasar fuego por el doblez. Cortar el excedente. Pegar debajo de la flor. Repite el mismo procedimiento con 4 piezas más. Pasar el calor del fuego por las puntas para darle un doblez hacia abajo. Corta un poco la brocheta. Aplica silicona en la punta e inserta un paliglobo. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!